Mawawa kuthini? Namhlanje laa mini inkulu namhlanje. Utata uyapeya namhlanje. Iza nala khamfari phaa siqine izusu. Sawutshoqa unoqa namhlanje. Utata uyapeya namhlanje. Ewe, nekunothanda. Khawuleza yihlo. Ukrakrayo kaloku mawawo kwedini uqina isusu. Anyiwa namhlanje utata uyabheya. Awuswele. Galatham, galatham, galatham. Ah! Lela time of time. Ungaziseleke ezaa nto zimhlophe. Wabeka kaloku boy. Eyi la mangamla kanjani mawawa ndazayifaka nini imali yam mani? Bekusapo uzikhalile ngoku. Yes, sibanilibazisa kanjani? Thema, sizokhala mani. Yho, yiyo le. Yiyo le bendikuxelela. Yes, uyawuthi ulinde into ezibalulekileyo apha. Abantu bebesenda nondincaniwe ndinxaniwe. Andimazi umbethe into ingxaki yakhe. Yes, sis. Yho, noba yiyo ke ngoku le. Kanti sesi siphukuphuku umpehla sisenda okwesibini ucallback apha. Money in mawaw. Uxelele mawaw ingenile 9000 nyana. Amoto. Moto. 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 Yho, nyana. Ndokutshani? I-debit order 2000 itsaliwe. Ha-a, sapha ijezi yam, kham ndiyothatha ijezi tsala. Yho, 5000 gone. Ndiyaphela nyana, masikhawuleze. Yho, kodwa umntu uyaphela sesi-debit order. Khambe nantsanye ingene imessage. Yho, kutheni 400 yento out of 9000. Masikhawuleze nyana. Ya. Ezi debit order ziyandigqiba. Yho. Yho, nyana bayitsalile nale. Kusuka i-19 rand ngoku. Ndizayireverse. Abazani nam. Ndaphangela inyanga yonke. Bayitsale yonke imali yam. Emalini kabani? Ndingudlangisa kayi-1, ndizayireversa yonke tu. Timer, ureversa yonke imali yakho. Asikhathalelanga arrears thina. Andinaxesha la aerial, andinayo nalapha phezu kwendlu, i-T V yakrikriza ngoku apha. Masikhawuleze sintamfule ngeenyawo ngoku. Ayitsaleki nale 19 rand. Ame ndifowunele uSebhoza mani, andiboleke nje oko eferi yonyuka apha. Okuba sihambe nyana. Welcome to voicemail. Uyambona noSebhoza ke. NoSebhoza uthethisa abelungu. Heyi, ngamamenemene abantu bokuhlala. Xa uxakekile abantu abakwazi tu. Hayi mani. Ndatsho ndaphathwa nazintloko, ndiyakhutywa nokhutywa. Uthame uyakhutywa? Hey, yintoni uyenzayo kwadini? Ucima ndilusana mna. Hayi mani. Sundigezela apha ndibe nentloko ebuhlungu apha. Timer, iviri lajikeleza. Nawe wandenza le ngqondo lemncinci ndandikhutywa. Undifaka amaphepha amakhulu apha. Okay nyana, khawuze nalaa mbeko ke phaa. Okay, Timer. Yho, tsho ndalamba nolamba. Nangu Timer. Timer, ndifuna toilet. Tyhini, ndiyathenga uyakaka wena. Uyabona uba nemali itsalwa zii-debit order ngoku apha. Ayisana uyanigulela, uthi imali ivela phi? Une-waste enintsi. Yho, hayi mani. Mama, ungathi ngingamhlonyana. Amke nditsibele ngakhona. Nawe tata une-waste mos. Ngandim ndedwa ne-waste apha endlini. Apha singabetha. Nto akufuna. Kufa umntu phaa kwedini. Timer, bengabhaki magwinya pha bendisiya ngasese. Hayi timer, soze kunuka kamandi kaloku. Atsho kwaphela noko kuphiswa oko. Yho, hayi nosingathuyi mos. Zento uzityayo ingathi utya into yonke phofu wena, utya into yonke abantu abakhulu, yonke into etyiwa mntu omkhulu, yonke into zitoplekesa uyaxhafuza apha endlini, irayisi mqa. Yhu, ngamatyala, soze andizuyiphendula. Ngamatyala ngoku ndibroke ngoku apha, soze ndiyiphendule tu. Iyawuqala iyeke kum. Yho, timer, hayi bayakwenza. Nezikopari zifowune ngoku zibroke. Awawu kodini, ke ubuye mama tatakho. Yho, akekho lo. Amahashe abalekile makandivusele kaloku. Hayi mani, amahashe antoni? Amahashe antoni? Baba umhla lo namhlanje amahashe abalekile kandivusele fondini intoni ngokungaphenduli no callback bam. O callback bantoni kaphume, kaphume, kandiphumele apha mani. Oh, Hayi, suka, hamba mani. Unje xa umhle. Hamba, suka, hamba. Umbehle bazenza ineps. Uthi kukuba umntu abesenze yakhe into. Ngena, ngena. Eke molweni apha endlini. Molo, molo, Kwedini tata. uphuhlo. Hawu, utata usoyotsala. Uyotsala ntoni? Imali yam mani. Ndiyaxelela nje. Ndimxelele kuhlo. Ndamnyusa amafu mna uba imali yam ayifikanga. Okay. Namhlanje bethe uphela namhlanje mos. Uthe- Andenziwa njalo. Uthe ba- Umxelele kodinzi uphikisana nam. Yho, uBramongro ndiyamva kanjani? Ukhohlakele ke laa mntu. Ndiyamazi uBramongro, yho. Ndizayithini le nto madoda?